Assalamualaikum Walid. Kiban ureueng duek bak rumoh bantuan, beribadat di rumoh nyan, peu kheueh na berkurang pahala ibadat gobnyan? Nah, duek rumoh bantuan, lagèe daya bantuan di rumoh. Tapi bantuan segera dah. Kiban maksud jih bantuan, ya? Rumoh bantuan. Ha, ka taduek bak rumoh nyan. Ya. Peu kheueh geutanyoe teuk ibadat nyan, pahala nyan na berkurang? Rumoh bantuan, ya. Bukan jeuet. Apa hubungan dengan pahala dan dosa bantuannya? Yang penting bèk taduek bak rumoh rampasan, rumoh gob. Bantuan artinya kan ka diberikan, ka jeuet keu milék geutanyoe. Yo, beralih hak milék nyan keu lhèe macam, lewat hibah gob keu bantuan uroe nyoe, sumbangan keu bantuan, hibah pemberian keu nyan. Na ata warisan, segala macam. Na ata usaha. Yang penting, nyang tateumpati nyan ka jeuet keu milék geutanyoe, tidak merampas hak milik orang lain. Jadi, akhé rumoh gob hana keu nyan dosa. Ya, mun tajak lam lampôh gob hana keu dosa tu. Ini maksudnya bahasa yang terbuat. Tapi dia yang mungkin lam lampôh gob, bodi meng lam lampôh gob, yang macam kadang dia mesti dah tak dalam ni. Ya, biasa. Yang ada buang pelam yang dah cocok sorok, yang hana apa, zaman hana apa, hana dosa lagi. Dah hukum sahabat zaman kena. Ya, ya. Yang tajak lam lampôh gob hana lagi izin, yang rampas tu. Ya, tu jameun ka hana pageue. Tajak yue nyan rampas. Cuman mungkin jameun ka berlaku peunakeuet izin secara umum. Nyang lagèe tajak u blang nyan ka luwah blang kan. Nyan blang tu hana tajak ngon ureueng izin. Hai dia rumoh-rumoh dah peue droe, rumoh-rumoh peue. Pageue keu luwah blang, kana leuet lumpeue. Mandum ka lheueh watèe nyan. Tapi kan luwah, watèe kheun luwah blang nyan lagèe-lagèe nyan saboh dalam bentuk izin secara umum pada ureueng peujak keunan, kan hana salah lé. Meunyoe uroe nyoe beuna kheun payah takalon. Nyan ka geupageue lampôh gob, nyan hana izin lé ateueh jeuet pijak tagilon. Nyan hai peue kan dosa nyan. Nyan rampas. Nyan, meunyoe dak rumoh droe teuh, dak baik dasar bantuan, dasar beuna kheun, sedekah segala macam, harta warisan, hana masalah. Yang penting milék droe teuh tidak menzalimi orang lain. Hana mengurangi beuna kheun pahala nyang leuweuet, beuna kheun ibadah nyang leuweuet. Hana masalah. Nyoe yo kadang meunoe, nyang bantu kadang mantong. Ya, mungkin masa-masa tsunami ureueng kan nyang bantu ureueng non muslim. Lalu geutanyoe. Hana masalah sih, masalah hana. Nah, nyang baik beuna kheun tamiliki secara hana sah. Nah, hana peue, hana kureueng pahala, sama jih. Meumandai rumoh beuna kheun tacok bak ureueng pusaka ureueng chik pih hana paih daripada hana paih cit. Ya. Yang penting kan ibadah nyoe beuna kheun ngon rasa keikhlasan. Ya, hana masalah. Nah, hana cukup baru masalah. Ma rumoh mungken meunoe dak peugah ngon péng hareuem. Ya, ibadah kiban nyang barang kita pakai ija krueng cuk, cuk apa? Nah, dak pakai ija krueng cuk seumayang. Seumayang sah. Nah, buat hareuem kan? Nah, dia orang kan pakai meuh ya. Pakai meuh seumayang, seumayang sah. Nah, buat hareuem kan? Nah, man nyoe ka seumayang bak rumoh, nyan na pun pahala pih bah. Nyang buet-buet nyan dari péng hareuem dah pula. Karena nam satu tempat ibadah. Na tempat-tempat nyang hana geutamong keunan meutuah saja. Bak tempat cok pajak segala macam. Nah, jadi ibadah jih na iék nilai jih deungon daerah tempat dan watèe dan keadaan.